Kanadi svega, a za 1. maj radnici izađu da traže još. Od nas hljeba nemaju da jedu, a zato za 1. maj vrti janje u čajniču. Dojedoše vodu. Pare. Kagula ispod podaslovog cvoda. Šta je tu u Srbiju hapsi? Pa krivo mi je to, Sefere, jebem majku, krivo mi je! Nema države za koju sam ja krvario. Nema je. Lažiš. Kurac svoj! Mi smo pukli totalno. Skloni ga odavde! Skloni ga! I don't know who my father is.